Guys, welcome back to my channel. Ada beberapa hari ini saya agak sibuk jalan sana jalan ke sini, jadi tak ada masa nak buat video lagi, nak rakam bagai. So hari ini saya akan bukan berkongsi aplikasi, saya akan berkongsi tentang cerita rakyat. Oke guys, sebelum mula jangan lupa tekan tombol like, subscribe, dan tekan tombol notification bellnya supaya korang tak terlepas dengan video-video saya yang seterusnya. Bila mana korang terminat bila mana korang ingin menonton video saya, korang akan selalu dapat update daripada saya lah kalau saya buat video lagi. Oke, hari ini saya mau bercerita tentang sebuah cerita rakyat legenda Asia, tajuknya Batu Belah Batu Bertangkup. Cerita ini mengisahkan tentang seorang ibu yang tinggal bersama dua orang anaknya, yaitu Melur dan Pekan. Diorang tinggal di kaki bukit berapit. Oke, sejak suami Mak Tanjung ni sudah meninggal, Mak Tanjung jadi orang yang pendiam, muram, macam tak ada semangat, sentiasa rasa sepi. Dia asyik rasa sedih, mungkin karena dia teringatkan dengan arwah suaminya. Oke, kerjanya hari-hari cuma mencari akar kayu untuk dibuat ubat. Dan pada suatu hari Mak Tanjung ni dia pergi ke sungai, dia menangguk ikan tembakul karena dia teringin makan telur dari ikan tembakul. Dan dia rasa seronok, rasa happy bila dia dapat menangguk seekor ikan tembakul. Sesampai di rumah, Mak Tanjung terus menyiang ikan itu. Dia siang-siang, dia potong-potong, terus dia bagikan kepada Melur supaya Melur, anaknya yang perempuan tu, boleh masak gulai. Dia bilang ke Melur, masaklah ikan dan telur tembakul ini, emak ingin makan telurnya. Mak Tanjung bagi tahu pada anaknya si Melur. Kemudian Mak Tanjung pergi lagi, dia keluar ke hutan untuk mencari akar kayu. Selepas siap masak gulai itu, anaknya Melur dia asingkan separuh telur tembakul, diletaknya di atas parah. Parah tu macam tempat letak makanan yang selalunya orang tutup dengan tudung saji. Disebabkan telur ikan tembakul tu sedap masak gulai, jadi adik si Melur ni, yang laki-laki tadi, si Pekan, dia makan dengan glojo. Lepas tu bila dah habis, dia minta sampai habis telur ikan tembakul tu. Terus tak lama kemudian Mak Tanjung, ibunya pun pulang. Dia mau makan telur tembakul, dan dia pun tanya dengan si Melur anaknya, mana telur tembakul? Lalu si Melur pun jawab, sudah habis Mak, Pekan makan semuanya. Dan Melur menjawab perlahan ke ibunya. Terus ibunya, si Mak Tanjung tadi, berasa kecil hati, dan dia pun bilang ke anak-anaknya, sampai hati kamu berdua. Dan ibu mereka, Mak Tanjung, berasa sedih hatinya karena anak-anaknya tak ingat dengan pesannya yang dia bilang, tinggalkan sedikit buat emak jalan keluar ke hutan mencari kayu. Disebabkan itu dia pun meraju, terus dia pergi ke dalam hutan. Nah, di hutan ni ada batu belah. Batu itu orang cakap batu berpuaka. Kalau lapar, batu itu akan terbelah. Kalau sudah dapat mangsa, dia akan bertangkup. Maksudnya batu tu terbelah macam seakan-akan bentuk mulut. Terus bila dia sudah dapat mangsa ni maksudnya apa yang masuk ke dalam batu tu lalu akan bertutup kembali bila sudah dia macam memakan mangsa. Oke, Mak Tanjung pun, ibu Melur dan Pekan melangkah laju ke arah batu berpuaka itu. Batu berpuaka, batu belah. Melur dan Pekan mengejar ibu diorang dari belakang.
Keduanya berteriak sambil menangis. Melur dan Pekan mau ibu mereka pulang. Grum, grum, batu belah pun bersuara. Melur dan Pekan berlari sekuat hati. Namun, apabila sampai di batu berpuaka itu, ia sudah tertangkup. Bayangan ibu mereka sudah tiada. Besok paginya, nenek Kebayan jumpa Melur dan Pekan yang masih tidur. Mereka tertidur di depan batu belah setelah letih menangis. Ibu mereka tidak akan pulang lagi. Sejak hari itu, si Melur dan Pekan pun tinggal dengan nenek Kebayan. Melur berjanji suatu hari nanti dia mesti hapuskan batu belah yang berpuaka itu. Dia dan adiknya terlalu rawan karena ibu mereka mati di situ. Masa pun berlalu. Melur menjadi gadis yang rupawan, parasnya cantik dan menawan. Pekan pula gagah dan tampan. Suatu hari, ada seorang raja yang bernama Raja Indra Sakti. Dia mengadakan tamasya menyabung ayam, laga ayam. Diam-diam si Pekan bawa ayamnya yang bernama Jalak ke tamasya itu. Pekan pergi diam-diam, dia tidak beritahu pada Melur atau nenek Kebayan. Lalu raja yang tadi, Raja Indra Sakti pun bertanya, "Hai orang muda, apa yang hendak kamu pertaruhkan?" Lalu si Pekan pun menjawab, "Jika kalah, Patik akan bekerja untuk tuanku. Jika menang, Patik hanya mau hadiah sepasang pakaian." Lalu Raja Indra Sakti pun tersenyum tanda bersetuju. Jalak pun bersabung dengan ayam raja. Tanpa diduga, Jalak menang apabila tajinya mencederakan ayam raja. Pekan pun gembira, dia akan dapat hadiah daripada Raja Indra Sakti. Tiba-tiba, kakaknya Melur merah kerana marah. "Pekan, kau pulang sekarang. Jangan berani hendak mengambil hadiah selepas ayam itu cedera oleh taji si Jalak," kata kakaknya Melur. Raja Indra Sakti pun mendengar kata-kata si Melur. Lalu Baginda melihat wajah Melur yang cantik dan rupawan. Dan waktu petang, rombongan dari istana datang ke rumah nenek Kebayan. Mereka membawa cincin pinangan daripada raja. Melur menerima pinangan Baginda Raja Indra Sakti. 7 hari sebelum hari perkawinan antara Melur dengan Baginda Raja Indra Sakti, satu rombongan pergi ke Bukit Berapit. Mereka membawa peluru dan meriam. Mereka membedil batu belah. Pada hari itu juga Baginda mengumumkan tamasya menyabung ayam mesti dihentikan. Semenjak hari itu, batu belah tidak mengaum lagi dan gelanggang sabung ayam pun tinggal lengang. Sekian dari cerita itu. Sebenarnya cerita ini membawa sebuah pengajaran dan moral kepada kita. Pengajarannya, kita tidak boleh terlalu mengikut perasaan kita, karena itu akan membuatkan diri kita merasa down. Contohlah macam Mak si Melur, dia minta ditinggalkan dengan anak-anaknya telur ikan tembakul, tapi disebabkan dia merajuk, dia berkecil hati dengan anaknya, sampai dia membawa diri, dia dimakan oleh batu belah, batu bertangkup, dan akhirnya dia pun meninggal. Pelajaran kedua, kita mesti selalu taat dengan ibu bapa kita, karena mereka lah yang membesarkan kita, mereka lah yang menjaga kita. Dan ketiga, kita tidak boleh bersikap tamak. Kalau kita tamak, selalu akan membawa kerugian pada diri sendiri. Contoh macam adiknya Melur, si Pekan, karena sifat tamaknya, dia tidak tinggalkan ibunya. Telur ikan tembakul dia makan semua sampai habis. Akhirnya ibunya tak termakan, padahal ibunya tuh
macam beringin sangat mau makan telur ikan tembakul, tapi bila dia pulang dah habis. Jadi dia pun merajuk seolah-olah anaknya tak sayang dengan dia, sanggup habiskan lauk dan biarkan dia kelaparan berada di luar mencari kayu api di hutan. Sekian dari saya. Nanti saya akan buat video lain lagi tentang cerita rakyat. Kali ini saya dapat cerita rakyat dari Malaysia, mungkin cerita rakyat legenda Asia di negara lain lagi. Oke, thank you guys. Thank you yang sudah menonton. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from